Ngotsona zembwa, bo fuambe za, non, non, womna exemple mtiti, nimwambieni, nge nendele numéro 2. Nde, namtsangalia zembwa, mwangalie na simba. Ye uko uswifiwa ndo harumwa ezi nyama. Mbwa nde uko uswifiwa au simba? Ye uko uswifiwa simba. E motro i simba. Ulano simba. Ne pvala simba ila nde danger idjoka udja iwe wandru dahoni. Simba. Yo nde idjoka udja ile mndru. Simba ye kadofara mndru simba. Lion. Simba kadofara mndru. Simba kadosaidia mndru. Simba kadovirilia mndru. Simba ngudjo hula. Basi si uswifu ye adui. Si uswifu wola mu ye adui. Simba. Awe simba, mndru ngudjikazo mi simba. Na wo simba yo nde danger idjoka udja riuwe rile. Mbwa, chien, ila idjoka uvirila le daho chien. Yo si hideya. Mbwa madzi, mbwa madzi inu, mbwa. Ila nde idjoka uka ne faida, irinike, ba iyo nde mndru ako hideya. Ewa, c'est vrai. Ye mbwa idjoka uvirila le daho. Ye mbwa, pvoko yo usomesiwa hata yo henda shindwe ni hulu mba indru ibala idja. Ye mbwa, pvoka wa Kur'ani yeleza uka mndru, wandru usomesa tuallimuhunna. Yo usomesiwa yende ifanya djau, ifanya djau. Yo Kur'ani ivumbua. Yo usomesiwa mbwa. Ye mbwa, ila pvoko ere poro ngiyo nge viriliyao watsindje mba hindru danger. Ye mbwa, ila pvoko nge garde ule daho watsindje wedzi kabala ido dungo wedzi na djau. Ye mbwa, iko virilia hata ezi nyama, ika wono ndrongo msirini ngwalela umbuzi na mbewo ukana mbwa, ili do virilie ezi nyama, watsidje mndru adja hibi, au wadje nyama dja shirenge, nde mbwa, ila idjoka ufayi wandru ivirilie hula ikeba, ba handru ideya. Mbwa madzi, mbwa inu, mbwa msiru, mbwa djau, wa ideya. Sha simba, wo hiswifu. Ila mbwa idjoka umfayi, ivirilie mndru, ifanye faida, basi wo hideya mbwa, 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 mbwa. Sha simba, awola simba, mdzadze wola simba, bala bala sembo, awola simba, mdzadze wola. Ila idjoka udja irile, wola simba. Ila idjoka udja irile, motro i simba. Motro i simba. Ila idjoka udja irile, iranga pesi. Yo nde namna ho wanadamu. Dja, yaani wola wa faida, wetso yengwa hadeziwa harendwa tsindru. Yetso vumbulwa nayi, wola wa faida. Sha wola utsi wa faida udjoka urangamiza. Bahi wetso, wende uka uswifiwa rendesha. Woda honi nde kali. Wola uhafili hono dahoni atsaha 50 euros adja nika mdzadze. Wetso yengwa ho dahoni. Wola ufono ufuha ha mdzadze. Wonde uka uyengwa. Yewo, ye mndru mme. Uko hafili ha ho dahoni, wola nde uka uyengwa. Sabu pvale mndru mme wahe mndru adji, yetso andziwa ho dahoni, na pvala tsi kapvatsina mba faida. C'est vrai. Ngodjo parisa ngasi watoto bo fwendelea, amwendeleo zila alama zo ngapvi sha mwandzo nene zina ndo ka kweli ngamdjo unambia, c'est vrai, c'est pas vrai. Ngamdjo unika j'aime spécial apvo ka kweli. Mnike noti ya, na mnike noti. Kweli undra. Namtsonika, ye vérité, ili mdjo endelea ze alama za bakiri pveze zitimise. Sha iyo kweli. Ngodjo parisa ngasi mathalani trois wanawashe udagoni, trois femmes, rilolo, ye mdzima, ye mndru mme, ye urandzo dahoni uhafiliha, ze hidja 50 euros, mdzadze ngwandzo atsange, djau 20 euros, djau ye 30 euros, ye uhafiliha ho dahoni arendedje. Ye mndru adji, hata eka ndo kana hadja na wandru wala ndri. Sabu pvala le daho lile, mdzadze, ye mbaba, ye mdjomba pia, wala wotso hafiliha ne mndru adji. Wola, mndru adji wola, eka tsi lo umanani. Eka tsi lo umanani. Hata mwanamshe ado shanga, bo mdza. Ipvane mndru mme hangu, yatsofa no fuha, yatsoha no siha. Sababu ndo dahoni hunu, haina za hadje mndru mme yadjuhe. Ha? Haina za hadje mndru mme hangu ahafilihe. Ha? Leo mtsango mndru mme yanambia, yadje, yatsange. Yaisha za ye wola yahafe mndru mme yadje. Ye ya ngulo ngarulo zao mndru mme yadje. Sha mtsintsu, kamtswandza mtsobwe matso mumone. Aha. Mtsi kamtsa mwabuwa matso tu mwaona mndru mme. Kamtswandza mtsone mndru mme hangu, mtsi mwone, mtsi rededje, mtso mdunga ha shari na humdeya na humwona tsi. Na fulani tsonge pvanu, ye mndru mme kadja paro mwono dahoni hunu. Tsi shari, tsi heri, tsi mbandrungo. Kapvatsi, sha pvo nyi tswandze mndru mme hahe, ye mndru mme hahe mtso mvumbuwa ndro, mumtukuze, mumtriye harimwa ye madjimbo yaheze nyikumbi, mumtriye djau, mtso waswifu na warendadje. Sha woyi ufono fuha, basi. Subhanallah, bahi nde namna ho wanadamu. Au mwanamshe ngawe dahoni, au motro mwanamme nde kalila, wende uhafia nile daho, leo ndo tsahe mba ntsoho le hudja mwanamshe, leo ngono aibu kafe ndja bo mdzadze, rilipve mba mwenje, wala ndo uhafili, hudja hangalo mwenje kaudjalipvwa, hulipvi, eba bo mdzadze yapvo ngawe dje, hufa ndjau, bo mwana yapvo dje, hulekeza, wala wende wone ho shetwani, wende utsone ha hindru, ho dahoni hula ngotsone ha nayi, na utretewa nayi, na wala ula ndo hanyu, Sha wola mwana mdrwadji utsina mba mana, utsina ndrongo, ola ndo ukoda honi hula, ye woneha. Ye, mkana baraka hadja, na kana baraka, ye mwana heri, na tchetchetche, ya pvotse, harengwa ne fidjo, eza hadja hambiwa, hatrinwa eza ndrongo, wola ufonofu, eka mba, udjomba ndrongo dahoni hula. Eka udjomba ndrongo dahoni hula. Elewa disi? Yo nde namna. Fundi, narendjiye harimwa ila alama ya pvili yahe Lailatul Qadri, esheleze minuti tsidjo henda, sha tsikandza nimnikeni, emna ndrongo uwo, narendjiye oharimwa ila alama ya pvili, ngamdjo unisabihi eka yatsiletse, harimwa le suala ilo, ba ndjadjo handza niletse, esheleye bo watukufu wa kheri wa imani mtsidjo nirenda tsaila, mtsidjo pveza mnervera, mdjo hamba ukana, fundi haletse, au harendedje, tsatsikana nimnikeni emna nukta mtiti uwo, ili ridjo undjia harimwa e alama ya pvili. Risa roha oharimwa e alama ya mwando, ne alama ya mwando. Fundi, ndjia harimwa e alama ya pvili. Deuxième signe. Rahana dja ndjia harimwa e deuxième signe, tsa urenga dakika zini mna seconde mtiti nendjeza harimwa mna pvwa mtsondjeza mna ndrongo ya. Ngodjuoka, ani, mnaenda kumtiti pvala ili mwone ka kweli za habari. Wandru wendji, ngodjo ona mdzadze nge mwade, mbaba nge mwade, ngwana ma problème. Na mnisami na seconde yapvo, mbaba nge mwade, mdzadze nge mwade, basi ngodjo ona wona ya mkalantsiza. Umwangali, ye hule malala, ye mwangali hata yadje yafe. Eka mdzadze hafa, umbaba hafu, ngodjo ka yetsi nde unikiwa ruhusa, hata le tanga nguzi ilo litsiko hahe. Hata nguzi ilo ibafuta, idjo ka uvazwa mdzadze, yetsi nde utowo. Sha wandru wadji watsukana hadja na ndo wadja wadji, urendeje, wadja wanikweshe ushila udahoni. Wakaza le tanga. Pvala mdzadze haka Farantsa, haka Marseille, haka Bordeaux, haka Paris, pvala ngena wana wa timu wangapvi, eka waparo mbirili, kwatsudjuwa ka hala ukadjala, ora, kwatsina djenda, mama basi. Bahi wola yaka ufanofu hayangala mdzadze lapitali no siha no heya no rendaje, pvale ka hafu, eka djo unikweshe. Kana utukuziwa. Kana ambilwa ka pvala yarongowe. Pvanu wendo djuwa djuka urongowa. Mi naka umwangalia. Mi naka ntsi mi na inafana ene fu hata malapitali rini. Ngo djuka utowa bafuta imvazi. Mi naka umwangalia mdzadze. Ntsina utowa bafuta na mvazi. Ze nvu za hangu. Nangalia mdzadze hangu. Tsi ndo djo utowa bafuta. Non, non. We wala wadjeni mdru adjirende shefu. Wandru wa si Komori. Wala ngondo akaze tanga la. Ayi mi ndo nanetse haswa fi, ya blague. Yambwa blague interdit. Blague nehi. Blague zindegi. Inu blague zindegi. Wende wakaza matanga, ula kaza tanga ho he mdrumshe. Na pvale mdrumshe, kadja kandza bwele ditswa une mdzadze. Ewa, pvale mdrumshe, kadja kandza bwele ditswa une mdzadze mdru. Pvala yeye randzi, yaka upvitsa 2 mois na 5 mois, hotso pvala 50 euros, adja pve mdzadze kadja, eka pvala adja mba 50 euros. Sha pvala hafu, oda djitengwa ndzo akaze tanga. Eda hu, ode mwana he mhuwe mwana mme nda kaza tanga wake mdrumshe. Yeda nikweshe uye, ya nikwadja wani. Nde simba. Simba. Halafu mimi nafana fuha, inu mbwa. Pvala mi nafana fuha inu mbwa, inu chien. Ula fana fuha, ila mbwa, ila chien. Ye wala atsuka na ndrongo zaye, yalawa wandru, ula nde simba, utrengwe nda heziwe simba. Simba. Wafati ukazo hahe, le tanga likazo hahe, telefidjo, atrendini, adunge djanaza, wandzo ndunge djanaza. Ipvanu ambilwa 1000 euros yahe billet ya udunga djanaza, iyo karitsini yo mukana baraka. Owamwangaliya waka ufano fuhara tasira dje kwatsina billet ya udunga hadeni. Sha nono, izo mafitsi, namnike mimi nidunge djanaza, monsieur le simba la, simba. Halafu wanu, zinu, la hawla la quwwata illa. Fundi ridjo harimwa e numéro 2, namnisamihi harimwa e numéro 2. Ye numéro 1 ila hadithi ya Mtrume yarengwa ni Imamu Muslim. Tsimwambia nuke hadithi ila, ila hadithi yarengwa ni Imamu Muslim. Ndjo nisamihi, hadithi yarengwa ni Muslim. Yalawana na swahaba wambwa Abi Huraira radhiyallahu anhu. Aba Huraira nde yarenge hadithi yahamba emaswahaba wakaudo fikiri Lailatul Qadri wa hosoni mwa Mtrume, wakahivumbua, Mtrume hamba emasiku yao, ye umwezi ukahama mna mbidi mtiti, mna mbidi wa makurasa keli hamba indeni jafna. Jafna kwa vuma wisho isahani, sha ili welewe ndo hama mna kurasa keli, mtiti utsoka hama mna kurasa. Omwezi mtiti hama mna kurasa. Narezatu. Alama ya pvili, deuxième alama, deuxième signe. Fundi ze minutes, ewa mwangalo pvanu. Ze minutes kazidjaisa, kazidjaisa, bo fundi. Yantsi le fidjo, ewa ze minutes kazidjaisa. Fundi beza. Alama ya pvili. Ye alama ya pvili nda ipvi bo fundi. Lazima nizambe pia leo. Ye alama ya pvili. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo harimwa hadithi. Ikao e hadithi inu, Mtrume sallam ngurambiyo kana laylatun. Ye masihu yahe Laylatul Qadri, Mtrume ngurambiyo laylatun talqa. Ya Latif. Laylatun talqa. La harra fiha ولا باردة. Ya Allah, ليلة طلقة. Iyo nde numéro 2, numéro 2, ليلة طلقة. E masihu yawo, yawo masihu ya kuwala swafi. Na pvo mwezi kautsuwala, she masihu yo uka clair. Yo kakana mayingu na fidjo tsaila. ليلة طلقة. Yo nde numéro 2. E masihu yawo, yo uka masihu ya pvenuha. Ukube usipvenuha. Na wapvo kapvatsi mwezi tsaula. Hauka izo nde ze derniers jours zaho mwezi. Ngaridjo keke waswili 14, 15, 14, 15. Mwezi wo uka mbole, wo utimu. Ngaridjo kesa yandisa 20, 20 ngendao. Apvo mwezi wo upvunguza uka mtiti. Sha Mtrume hamba ليلة طلقة. Ye masihu yawo yo uka mapvenufu. Za barindi, nde malaika wa Mngu wadzubao, lazima masihu yawo yake yapvenuhe. Yo kakana gidza, gidza, fidjo tsaila, yani mdru rambuwa mna changement. Mdzadze aruha wandzo ndo mshanani, ye uwona mna wewo. Ye uwona twalka. Ah, epvanu leo mwezi nga. Ah, leo mwezi 22. Ngono wewo unu. Masihu yanu mna wewo, tsi ndo mshanani wewo ka mwema mwema. Ikana santé uka pvanu. Ngasi, ani. Emayingu yo upvenuha. Mtrume yamba, ليلة طلقة. Udeshakana, ani وجه طلق. Uso wo uzagazao. Yo nde numéro 2. Hayizo ye numéro 2, ye masihu yawo, yo upvenuha. Esheleye, ngodjo shinda wangaliye, uka le kume la hwisa, ngapvo gidza bo fundi, o mwezi ngo mtiti, sha, ye masihu ya Laylatul Qadr, yo uka différence. Yo uka ya différence. Je, kapvana uka mvua, na miguguma, na mayingu, no, lazima masihu yawo yake twalka. Ika ngapvo tsoka udja mvua, ngendo dja botasi. Sha masihu yawo, trawa. Kayina udja mvua masihu yawo na migugume masihu yawo. Mbapvi yo trawa. Bo fundi ono mvua na miguguma, trawa. Apvo raha. Trawa, apvo tsaha usuku ondro adji mkana baraka. Fanya za ibada kutsudjwa sha, Mtrume hamba ليلة طلقة. Mtrume hamba masihu ya kukana wewo upvenufu masihu yawo, mdru rambuwa, asante, le gidza lalo uroha. Yo nde numéro 2. Na rendzatru, tsudjwa mdru amba dje masihu ya upvenufu, yo uka upvenufu masihu yala. 2 heures du matin, ila 4 heures du matin, ngodjo 2 heures du matin, 1 heure du matin, minuit, 23 heures, be mdru wona mna wewo. Yani, wewo wala wana ho mbinguni, sha tsi mwenje, wewo wala wana ho mbinguni, uka mna wewo utsola. Mna wewo mwema, sha tsi mwenje yo tsaula wa unishiya. Mdru atsidjo djuha hangalaye o mwenje wa hydrocarbures, mdru amba Laylatul Qadr tsaila uniha. Wambilwa ليلة طلقة, wo mwenje, wo ulawa ho mbinguni he malaika, yani mdru santé, o wewo, woka waka gidza tsaila fidjo, be shwa gidza la masi sha mdru rambuwa ka, ah, le masihu ya leo mdru ngono ze nuru. Ngono ze nuru za ho wewo. Mdru atsidjo djuha, mdru hawono mwenje uniha ho hydrocarbures, mdru adjo beza djusa mdzadze hahe, hau mdru ama ore pvale, mdru ama mudzu pvale, ahimi, awono mwenje wa lapitali pvale urendedje, au mdru asada, aheya pvo ba atsanda atawaze pvale, aheya harimwa sakafu pvale, asada pvale, awono mwenje wa sijui lapitali hule, isiyuniha, mama, Laylatul Qadr ile, mwenje ule, ula ndo mwenje wa lapitali. Ewa, ula mwenje wa lapitali, ila tsi nde ليلة طلقة, ila ndo mwenje wa lapitali. Hayizo, shele, mdru atsidjo dja hata. Bo fundi na rendzatru, numéro 3. Ye numéro 3 ndayipvi, ngamwendo harimwa e numéro 3, eshele, maintenant numéro 3. Nde alama numéro 3, eshele mrielewe zina alama, pvoko eka wono ndzima apvo, yapvo hudjo ka Laylatul Qadr ngiyo masihu yawo, mdru atsidjo dja hende ha trompe mdzadze hahe, ngwandzo anikwe mna 100 euros, mdru ende ha trompe koko hahe, mdru ende harenge mwenje hula, mdru atsi ende harenge mwenje hula na fidjo na ndrini, mdru hahama hala hula bwandaya, mdru hauniho mwenje hula ho harimwa ye shiwandza sho dahoni, mdru abwanda hula mdru hauniha mna mwenje pvala, unishiya pvala haiba, na mwenje tsola, mdru aprofite nda djusa mdzadze, bo mdza, djuha, uren, djuha uone mwenje wa unisha apvo ye. Ngo mdru kutsona malaika pvo wadzuba, mdzadze mdru, hadjuha, haroha mlango djuha uone mna wewo. Ipvanu ngasina sanga. Ngasina sanga. Inu 2 heures du matin. Owe unu. 2 heures du matin. Inu Laylatul Qadr. Ha? Laylatul Qadr. Djuha bo mdzadze. mdzadze unike 200 euros yaho, mi na udjushiza, naka hueleze na tu kati djuhala. Mdzadze mdru adjobeza djuhala, tsaha 200 euros, renga 200 euros yaho. Mbe ba, marahaba mendji ba, ine Lailatul Qadr ngono we unu we, ngono. Ngono, mdru atsidjenda trompe mdzadze, ara, mwenje yo, mdru ara nedje, be, wambilwa masihu ya zagazao. Yaani uku uzagazao. Lailatul Qadri, Mtrume haeleza ukana, lailatun talqa, uwo uku ika wo uzagaza. Ika ngwandzo udjuwe masihu yo uzagaza, uzu, ma utsidji uku usizagaza, usivaga, ehe, uku uvagao. Ehe, mdru atsenda renge mwenje iho atrompe mkoko wahe, hauni hapvala koko hauno omwenje wo uzagazao, yaunda inga sina 1 heure du matin, kweli inu ngo uvagao, usivaga. Na wala mdru akandza pvo mna sero hula, yatrompe koko wahe. Fundi la renza tu, numéro 3, ili renza tu, numéro 3, haraka. Numéro 3. Mtrume alayhi swalatu wassalam ngurambia harumwa hadithi wiyo, Mtrume ngurendzo ukana, la harra fihi wala barda fihi. Numéro 3. Fundi, hamba ngizo neuf, ngazo utimwa pvasa zo neuf, na renza tu. Numéro 3. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam ngurambia ukana e numéro 3, la harra fihi wala barda fihi. Mtrume elezo ka, e numéro 3, ya harumwa ze alama zinu. Mtrume ngwelezo ka, ze alama izo tsena, la harra fihi wala barda fihi. Ye masihu yawo, pvoka pvwaka joto djindji, pvoka pvwaka baridi yindji. Yo ukaya entre ya mna hawa mwema. Nota iyo tsena, ba Mtrume nde hamba, la harra fihi wala barda fihi. Ye masihu yahe Lailatul Qadri, yo kakana la harra, yo kakana hari nyengi, wala kakana baridi. Yewa, eka udjo angalia, même wo wakati wa baridi, sha Mungu yo upvunguze baridi iyo, ikaya baina wal baina, mna hawa mwema. Zibaridi, nde malaika pvo wadjuba. Même wakati wa été, au wakati wa envers, nyi nde mdjuwao, eka wakati wa été, au wakati wa envers, besi pvala été iyo ndo wakati wa hele joto, baridi, Allahu aalam, muhimu ngapvo wakati wa été, ngapvo wakati wa envers, besi ndekeli iyo. Même wakati wa envers, ila envers ila ilona ibaridi ya envers iyo. Ilona baridi sha Mungu yo upvunguza ibaridi ya envers iyo. Ya envers iyo, yo upvunguziwa ika baina al baina. Udjuwa pvo masihu pvala, kuna usante baridi tsa ila wado isante. Kuna uone baridi ila wado iwona. Eka ula wakati wa été, wa hele joto lila, wa udjuwa pvo masihu pvala, le joto linu linendeje, kuna uona le joto lila. Uka uzoweya uka ze ntsu zila za joto, kuna uona le joto lila. Hayizo, Mtrume sallallahu alayhi wa sallam ngurelezo, la harra fihi wala barda. Ye masihu yawo, yo kayakana baridi nyindji, wala yo kayakana joto djindji, sha masihu yakokana mna hawa mwema, hauka wo nde masihu, ze ndrongoo zibadiliwao, ze ndrongoo zishandjewao, ze hukuma, ze haka, ze ndrongoo izo piya, malaika wadzubawo, yedjo kaukana mo, yedjo kahufa, yedjo kaukadjao, yedjo kaundra unono, izo piya, yawo masihu pvokao, masihu yambwao Lailatul Mubaraka, yawo masihu yambwao Mubaraka. Hayizo, na roho yapvo rendza hatru, apvo sa roho harimwa e numéro 3, yapvo mdru asahelewa e numéro 3 iyo mfikiri, iyo hadithi pvokao, iyo irengwa ni Ibn Khuzaima, iswahihishiwa ni Sheikh Nasruddin Al-Albani. Ye hadithi ya yinu ya pvasa, ila ya mwando ila, ila Aba Huraira, irengwa ni Muslim. Ye hadithi inu nevumbuwa pvanu pvasa, inu eya irenga yo hambwa Ibn Khuzaima. Rawahu Ibn Khuzaima, sha itilwa signature ni Sheikh Nasruddin Al-Albani, hamba yo hadithi sahihan fort. Na rendza hatru oharimwa e numéro 3. Fundi, na rendza hatru oharimwa e numéro 3. Apvo risa roha yapvo, raha ne djatimizi bo watukufu. Na redjeze, ngarenda oharimwa e numéro 3. E numéro 3, ayisa roha harimwa numéro 3. Apvo ngarenda harimwa e numéro 4 bese, kandjadiwaza. Apvo ngarenda oharimwa 4 au 3. Na mnesheleze yawo, sheleze minute, bazi baki ntsashi pvanu mwangaliye ze minute zinu pva. Ze minute zinu zahisi. Apvo ngarenda oharimwa e numéro 3 au 4. Na mnesheleze yawo. 3 au 4. Releze ya mwando, sho kama mne sahani wa mbili kelila. Ridja harimwa e ya pvili tsena, releza, yo uka yo uvaga, e masihu yao yo uvaga, yo uka yo uvaga ndrondrondro, masihu yo uwaliya, même ngapvo masihu akusha mdru wona différence, e masihu yo uwaliya, Yo trois, ridja ro harimwa ya pvasa tsena, trois, yo kakana joto, yo kakana baridi, yo uka pvo hari. La harra wala barda. Wo kapvaka joto nyingi, wo kapvaka baridi, yo uka ihari, imasiku yawo ya Laylatul Qadr. Ngaridjo harimwa numéro 4, tsa wala watra message wala, moneze commentaire, ka apvaha nde numéro 4. Ngaridza harimwa numéro 4. Numéro 4. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harimwa hadithi ngurambiyo ukana emasiku yawo, Mtrume swallam nde wambo, ليلة قوية, masihu yauka masihu, Mtrume swallam haeleza harimwa hadith, إنها ليلة بلجة. بلجة أي منيرة مضيئة لا حر ولا، لا يرمي فيها بنجم. سبحان الله العظيم. Ye numéro 4, Mtrume ngwelezo emasihu yao yo hunishiya. Halafu لا يرمي فيها بنجم. Pvo kapvwapviri ila roko hamba éclair. Jamais. Pvo kapvwadjuka éclair ye masihu yao. Masihu yao ngolo djo ukentsi wangaliye kapvwana uka éclair ye masihu yao hata pvo tasi. Iyo alama ya sa. Éclair nda ila udungo ona mbenyi. Ze mbenyi zila zidungo ona ho mbinguni ama idungu shetwani. Ye masihu yao pvo kapvwadjuka mbenyi ho mbinguni. Pvo kapvwadjuka mbenyi ho mbinguni harimwa e dunia inu. Hauka mbenyi, izo zo udunga mazetwani. Ne masihu yao, owadzubao malaika. Kapvatsi mbenyi ko udjwa ibuje. Yo alama sa tsena. Eka ukantsi ngomboza dua huono, ye ngono dje masihu ya leo. Hata mba mbenyi ya disa, ndrao, mashallah, ni, ye masihu yao, iyo nde alama ya nne, uke alama ye masihu yao, pvo kapvwapviri mbenyi. Na mwishi yetu, pvo kapvwapviri mbenyi, ila rukwamba nde éclair, zila udungo ona pa ho mbinguni, eka wono ze mbenyi ngizo ho mbinguni, apvo Laylatul Qadri ketsupvire masihu yao. Ngapvo yo kama keni. Eka wono ze mbenyi ngazipvirao, pa wono mbenyi uku ile isipvira ile, basi apvo mndru udjo ka, yanu tsi masihu ya Laylatul Qadr. Même ngiyo harimwa parmi ya heze masihu za witri, womba ze dua hundre za kheri, sha, imbapvi yo kaswiri ukana, e Laylatul Qadr ketsupvire masihu yao. Imbapvi yo kaswiri. Eka wono mbenyi ngazipvirao, mbenyi, pa, pa, pa. Tsondo mba ze dua wombe za kheri, hundre ze adjiri, sha Laylatul Qadr, yo kayidjupvira masihu waliyo mbenyi. Tuma ndini, لا ترمي بنجم. Yazamba Mtrume, alayhi salatu wassalam, ze nyora, zo kazidji udopveha zila flèche zila, za upveha zila, e masihu uka, e malaika ngwadzubao, kwa wana udjua watolwa ze flèche zila, au ka zila zo urema e mazetwani, eka ngazidungao e mazetwani, no wa pénétrer wadzubao nde malaika, kapvwana udjua ze mbingu watolwa ze ndrongo zila. Iyo nde alama ya nne. Alama ya tsanu, fundi apvasa ngamwendo harimwa e cinquième. Ili shelo wakati mwendo harimwa e cinquième. Nde alama ya tsanu. Metina tsatsi fungwa ze alama ze nne, ngamwendo e ya cinquième. Rahana dja waswili e ya cinquième, ngapvo wandru wadungo uzisa kabofu, hari ze mbwa zo kazilile masihu yao, ashe izo ndrabo. Kapvatsi hadithi yeleza ndrongo za mbwa. Mbwa yo udjwa ilile masihu Laylatul Qadr, yo udjwa kailili kapvatsi problème. Yo tsi alama. Shele ba ngapvo wandru wadungo amba ka, hari uku yo kapvatsoka mbwa ilila. Non, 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 c'est pas vrai. Kapvu hadithi ya Mtrume, wala maswahaba, yahamba ukana, hari mbwa kailili uku wa Laylatul Qadr, no izo ndrabo. Mbwa itsodjua ilile uku wa Laylatul Qadr. Shele mra tsudjo hadalwe ipvo iyo, nihandza ndum, nimwelezeni ze alama zavumbulwa harimwa ze hadithi, nizo wanazo niwavumbua, sha, nihandza nimtahadharisheni, mra tsudjo nikwa ndrongo za batani, zitsiyo harimwa e dini, uti nikwa ndrongo za kitabu koko, dja. Apva ngamdjo harimwa numéro 5. Sha, eka mwelewa iyo namnirede, peut-être ngamra pvaparo isha ze ndrongo izo, utsudjo dja ushangaya hoda honi ngofanya ze ibada, huono alama za Laylatul Qadri, huono unishiya, umwenje huono ye hawa, au huono zinu nahambia za alama Mtrume yazivumbua, huono mwezi ama ngodja, huono mba ndrongo, hudjwesha mbwa ilili. Hai, hari pvanu mbwa kailili. Non, non, c'est pas vrai. Izo ndrongo za ntrambo, tsena ntrambo, tsena izo ndrongo za ntrambo, ndrongo hama ndizo, mndru kado zirenga, wala utsirenge ndrongo za batani hama ndizo, hauka hari mbwa kena ulila, non, non, mbwa ngulo djwa lile, mbe ngedjo djwa ilile, mbuzi ngedjo djwa ilile, wana ngwadjo djwa walile, kapvatsi hata mushkila, kena uziya mwana tsilile, kena uziya mbwa itsilile, ba hari Laylatul Qadr, non, non, izo tsi ndrongo za kweli. Nareza tu. Ngarendao harimwa e alama ya tsanu. Maintenant, e alama ya tsanu, risarelewa e alama ya tsanu. Ele alama ya nne, apva ngamwendo e cinquième. E cinquième nda ipvi, satsuro harimwa ila hadithi ula. Ngaridjo harimwa e alama ya tsanu. انشراح النفس واطمئنينة القلب وسكون الرياح وصفاء السماء. Ya Latif. Numéro 5. Pveza uri nike bo fundi, ye numéro 5. Inshirahu nafsi wa tuma'ninatul qalbi. Yo nde numéro 5. Ye alama ya tsanu eka hwiwono, ye masihu yawo, inshirahu nafsi. Ye roho ya mndru, yo uka harimwa inshiraha, yo uka harimwa furaha, yo uka harimwa raha, yo alama iyo. Ngodo djo utsiwone ila ho mwezi, utsiwone ila ho wewu, sha uwone ini. Inshirahu swadri wa itminani lqalb. Ye roho ya mndru yo uka tranquille définitif. Ye masihu yawo. Ye roho ya mndru yo uka nyi tulivu. Kangwandzo uwe masihu yawo, ka Lailatul Qadri ye masihu yawo, ye roho ya mndru yo uka nyi tulivu. Yikana inshiraha, yaani furaha ya maajabu. Yaani, tsi ndo kari mndru katsina hamu, yaani, zila hamu yakanazo, ye udjisanto roho ne masihu yala différence. Zibari ndji, okele de Lailatul Qadri wo imdzubi yawo. Ila baraka Lailatul Qadri kange dzubi yawo mndru, mndru udjishandjo rohoni, ye masihu yawo mndru ka harimwa utulivu wa roho. Mndru udjiwone roho yirendedje, na pvala djana na juzi za ntsu zila, hata usiku ula pvo tasi, ye roho yahe yikana hamu na souci na tsidjidje, bahi masihu yawo ye udjisante, yaani hashanje, hawaswili à 80 grammes. Dje à 80 degrés. Pvala ye udjisante ka hakabali ya vitesse, basi masihu yawo ye udjisante ka bo, namna ndjiwona masihu ya leo yanu, tsi changer définitif, roho yangu ngamwisante, nyi tulivu, furaha, raha, calme. Ntsi hama juzi djana, roho ngamwono hama différence. Hayizo iyo nde ambo inshirahu swadri, wa itminani lqalbi. Iyo nde alama ya tsanu, inshirahu swadri, wa itminani lqalbi, yapvo mndru ngudjo angalia. Leo ye masihu ya leo yanu, yanu yahe masihu ya Lailatul Qadri, parmi, hauka leo nde la nuit du 21, yapvo le masihu ya leo mndru afanye ndjema tsirate, ngapvo ila he 23, ngapvo 25, ngapvo 27, ngapvo 29. Sha, harimwa ila alama, ngodjo rudi tsena utunde, ye namna roho yaho yakaya, ye masihu yawo, namna iliyo, yeka roho yaho nguiwono ka ze hamu hu, masihu yawo zila hamu kutsinizo, huzidiwaza, huzilatsa, hauka iyo Lailatul Qadri, yapvo kena udzubi ya mndru, mndru adjihundre na zila hamu toujours sha, ngodjo ona changement, uone djao, be ze hamu, ngedjo dodja deuxième jour, au mafikira mayi, yatsodja deuxième jour, she masihu yawo kena ukiri, Lailatul Qadri nge uhele yawo, na pvala ngawe na ye roho yaho rendedje kutsula uliye mwananyaho dahoni, ngawe na usiule masihu yala, jamais. Lailatul Qadri yako ketsu uhele. Kutsula uliye mndru mmaho, kutsula uliye mndru mshaho, kutsula uliye mdzadze waho, ye masihu yala ngodjisante roho, yaani amle ndini, je fâché. Apvo Lailatul Qadri kedja uhele masihu yawo, kapvatsi. Kwa apvo Lailatul Qadri kedja uhele masihu yawo. Hauka ye roho yaho, kayitsi ila alama ya uka Lailatul Qadri nge uhele yawo masihu yawo. Kapvatsi. Hauka nge uhele yawo, lazima ye roho yuka tranquille, ye roho yuka tranquillité, ye roho yuka harimwa furaha, ye roho yuka dja. Hayizo eka wone masihu yala, ye roho kutsusi uhaze hamu ze souci tsidjidja. Lailatul Qadri ketsi pvanu mdzadze. Ye urende, ye roho namna iliyo. Ze hamu, ze souci. Tambi katsundra ruku bo mdzadze, bo mdza. Nike mba dada uya ruku yapvo. Basi. Désolé pour toi, désolé. Kavula Lailatul Qadri pvapvo. Lala tu. Lala tu kutsina Lailatul Qadri. Hayizo pvapvo mndru angalie roho yahe hatsodjuwa, ika uone masihu Qadri, ye roho namna idjo ukaya, uono inshirahu sadri, au kudjaona ila inshirahi sadri, hayizo bwa toko, yo numéro 5. Numéro 6, fundi pveza wende oharimwa ye numéro 6. Na pveza toka za minutes ntswandza ndo rate, shele wakati rawe djadja. Ripveza rendzatu. Numéro 6. Ye numéro 6, oharimwa ze alama izo, numéro 6, sukunu riyahi wa swafai samai. Ye numéro 6, sukunu riyahi wa swafa as-sama. Nde numéro 6. Yaani, ye o upepvo. Ze cyclone na upepvo mwindji, wo utulia, ye hawa yo uka ndjema, wa swafai sama. Ze mbingu zo uka nyi tulivu, tranquille. Ye masihu Lailatul Qadr. Yo nde numéro 6. Je, sukunu riyahi wa swafai samai. Uku wa Lailatul Qadri, alama numéro 6, utsoipara, woka wadoka upepvo tsaula, Mwenyezi Mungu ye utuliza wo upepvo, ye utuliza ye hawa, mndru sante mna tranquille, tsi nde namna ye hawa iko ukaya. Yaani ye mezi mindrwadji, na usiku mndrwadji, Yo tsi nde namna Lailatul Qadri kokaya. Ke Lailatul Qadri, ambilwa ke Lailatul Qadri ndapvaha, basi mdru sante uka, bofu, ye hawa. Bo mdza, ngono hawa namna iliyo, tranquille. Imna hawa, tranquille. Ngono hawa, tsi fidjo, tsi ndini, tsi majirani, ani, hawa. Normal ndjema. Kuna isha fidjo la gwagwagwa la upepvo na gwagwa, wetso isha utulivu. Eza djiri ndri, utulivu makini. Yaani, sukunu riyah wa safai samaa. Iyo alama numéro 6. Apvasa narende numéro 7, 8, 9. Lazima utimize, oui, lazima nzitimize. Pvini ngapvo ze alama ikao mdru ziwona pvo masihu pvala. Ndzima apvo ikao uno ndzima apvo. Sha ngapvo ila pvo kao mdru djuha pvo tasi mdru iwona, harumwa hadisi ya Mtrume, ngudjo kaurambia izo pvo kaka mdru djuha pvo tasi, eka isa ipviri pvo masihu, halafu pvo tasi alama mdru ako iwona pvo tasi. Iyo raha ndjadje alama iyo. Sha tsamba numéro 6. Apvo tsibakisha na trois. Fundi, lazima ntimize, mdjo unisamehe. Raha nidjatimizi ze trois za pvaha, na mnisamihi nirenge 3 minutes, nitowe Fatiha ya haja, yambwao Fatihatul Fathi, Fatiha ya mifunguo, yaheze famille, ikao ngariwaombeleyao ze dua, e Fatiha iyo ngandisao usiku wa leo, rambe ni usiku ngaridjo urenga 5 minutes, riwatole Fatiha ya hawa 3 minutes, maudu ngaridjo rudi riwatoleye, wo ushao riwatoleye, hata mpaka nde masihu ya Lailatul Qadri, yo miyadi narenga. Hayizo apvo na mnisamihi ze trois zabaki, lazima ritimize, mdjoka lazima ritimize minutes ngizo raka djaisa, amwangalio pvala. Ako walo Marseille, ye magharibi mpaka 41. Ewa, bade kamdunge Marseille, Marseille ya ndrabo. Sha Marseille ya kweli, mpaka 20h41. Wazi